mós Konsellu Ministru aprova dekretu-lei ida, rejime subvensaun públika ba órgauns komunikasaun sosiál, ne'ebé aprezenta husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Rejime ida-ne'e fokus liu ba média privadu, konvensionál privadu ho dijitál, média plataforma dijitál sira. Ne'ebé ita hotu hatene, média ker konvensionál, plataforma ho imprensa, papél importante tebes tuir mandatu konstitusionál, média hanesan pilár importante ba demokrasia, ba unidade nasionál, i ba prosesu dezenvolvimentu nasionál, média nia papél importante. Tanba ne'e mak governu, liuhusi Konsellu Ministru ohin, aprova diploma ida, rezolusaun, dekretu-lei, atu fó hanesan apoiu subvensaun públika ba órgauns komunikasaun sosiál. I com certeza, apoiu ida-ne'e sei fó de forma proporsionál, tanba durante ne'e mós governu liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál halo fó apoiu ba média konvensionál privadu sira, plataforma dijitál sira, i aumenta ho rejime ida-ne'e, rejime subvensaun ida-ne'e, oinsá maka governu haree papél importante husi órgauns komunikasaun sosiál iha prosesu dezenvolvimentu nasionál, liuliu iha asegura hanesan pilár fundamentál ba iha konsolidasaun Estadu de Direitu Demokrátiku. I tanba ne'e maka mós Konsellu Ministru rekomenda liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál atu bainhira subvensaun, rejime subvensaun ne'e aprova ona, depois sei konvida média na'in sira atu bele aprezenta planu asaun ida-idak nian durante tinan ida, hodi bele haree sira-nia proposta ne'ebé sira sei propoin mai iha governu, atu nune'e governu de forma proporsionál sei fó apoiu konforme dekretu-lei ka diploma ida ne'ebé ohin Konsellu Ministru aprova.